om uh hi. Amau pen khuaneu khatah khang uh ahih maninah haksa pipi inah a pa in a tapa sangkahsakin, high school a man cianginah a pa inah a tapa i a sang a zop theih nadingin hamsa pipi in mi pau mi ham thei lo inah miuh khat sungah a tapa tawh lalkhawm uh hi. Lal inah a pa inah nasep ahih leh aman pilna siamna nei lo ahih maninah lam ngei-ah moh khawng zuak inah a tapa college kah dinginah paisak hi. Tua a tapa college a kah cianginah a lawmte in a pa kiang khawngah an khawng a lei uh ciangin na pa pen zawng mahmah a cih danin a zahpih ciangin a tapa in pen a pa en neu le, "Pa aw, nang hangin ken mite mai-ah maizumna tampi thuak ing," ci-in a pa tawh kitawng den inah a pa mawhsak den hi. A tapa inah a mawhsak hanla a pa inah bangmah khatvei zong a tapa tungah ci kik lo inah bangmah genkhia ngei loin a tapa i a sangte a zop theih nading a sumte khawng pia den hi. Mohphu khawng pia zo lo ahih manin a pa kiangah, "Pa aw, midangte hileh a tate uh a pate na deih bangbang leisak hi. Kei hong it kei teh, kei a dingin bangbang leisak kei teh," ci zel hi. Tua paninah a lawmte inah tua danah a simmawh den ciangin, "Sang ka man ciangin, pa aw, nang tawh i kimuh tawpna hi ding hi," ci-in a pa kiangah hangsan takin ci hi. A pa a muh inah kap ngam lo ahih manin a tapa a pai khit ciangin a pa khitui maltak keuhkeuh in, "Topa aw, ka tapa in ka itna thei lo ahih manin a mawhna maisak in," ci hi. Tua panin a tapa sang man ta inah, sang a man ciangin a pa kiangah pai nawn loin buai a lak cianginah amah guakin hong omin, a lawmte, lawm le gualte tawh hong kikhawlin khamtheih guihtheihte zanginah amah guak omin, nopsakna tuamtuam a kici, keima lungnopna keiman zong ning ci-inah vankham khawng semin na hoih lo tampi tak sep hong kipan hi. Tua paninah mi hoih lo tawh kithuah tektek ahih manin lal tektek inah a pa in a gen ciangin a pa khawng vel zelin, a pa inah, "Ka tapa aw, tua dan ding hi lo hi," ci mah le zong dawng nuam lo inah a pa zong en nuam lo hi. Tua le khatvei cianginah a vankham zuakte pen kumpi in a theih ciangin man dingin hong zong a, a tapa kiman ding ci a theih cianginah a pa inah, "Ka tapa kimat loh theih nading," ci-inah a tapa kiangah, "Ka tapa aw, tua a tawpna khatvei ka thu hong mang in, i innah hong ciah in, kong piak nop mahmah a lian mahmah om hi, hong ciah in," ci-inah a tapa phone set inah a tapa a innah va ciah hi. A ciah le a pa na om loin lai khat na kinusia, "Ka ta aw, mite mai-ah ken gentheihna thuak inah, hih zah a na hoih ding kong deihsak a, nang a ding sang na man cianga na om nading ci-in zong inn hamsa pipi in kong na leisak hi," ci-inah inn sa choh khat a innah na nusia hi. Ahi zonginah a pa zon ciang a pa om lo a, a theihtheih leh a pa innah a tapa kimat ding lau lua ahih manin a tapa i vankham sepna teng aman a tapa a pa kiangah a ciah kalin a pa tua a tapa i omna ah na pai inah palikten a pa na man a, a muh lian mahmah ahih maninah a pa honkhia zo nawn loin a pa tidan kipia hi. Hih tangthu kong genna in bang hang hiam cih leh Pasian inah eite hong it mahmah in mate, Pasian in eite hong it lua inah nisim i nuntakna ah ei a dingah a hoih pen hong gelsak ngei mah taleh en pen leitung nopna ci-inah lawm le gual, lawm le gual ahi, leitung nopna dingah i lawm le gual ahi, sum maw ahi kei leh duhopna bangnate tawh hi-in Pasian in hong sap hangin thei lo hi peuhmah lo mate, thei mahmah napi-in keima lungnopna keiman zong ning kici kha thei-in Pasian kinungngat khan kha, Pasian kinungngat kha zel maw. Inah ahi zonginah Pasian in i mawhnate lian mahmah, thei mahmah, lian mahmah le gol mahmah in maisak zawh ding hi lo napi inah hong itna hong lakin a tapa hong pia, a tapa in hong piak bek hi lo inah eite i a tawntung a tawntunga kimang dingin i mawhnate a pua dinginah aman liammate tampi tak hong thuakin singlamteh tungah natna hong thuak mate. Rom a lian 5 a neu 8 sungah bang ci hiam cih leh, ahi zongin eite mawhna nei i hih laitakin eite adingin Khrih hong si ahih manin Pasian in eite hong it mahmahna thu hong lak khin hi ci hi. Hih banginah a pa inah a tapa adingin sihna thuak a, a tapa inah a kisik hangin mate, mate, a pa i luang mu nawn lo. Ahi zongin eite a dingin ah nisimin Pasian in a itna hong lak den a, a tapa hong piakna pen nisim ei a ding mate, a thak a thak a hong telsak ahih manin ah hih tungtawnin Pasian itna maw a thakin phawk kik in ah Pasian tungah lungdam a ko kim ciat thei dingin ah Pasian in mimal kim ciat thupha hong pia ta hen. Nakpi takin lungdam. Halleluiah. Halleluiah. Thuzaksakna zong hong nei ning in ah, teci panna themcik zong hong la suk pah lel ning in ah, a masa in ah teci hong pang phot zezen dih ning e, hi in ah, kikhop loh kha khat bang hong val ta in ah, lamet lohpi a, COVID-19 ngahzal ka hih manin ah, nuam khol lo ci mai nei maw? Hi in 17 ni zingsang, June kha 17 ni zingsang 11 pawl ai tam, tua pawl teh ka khua hong sik huaihuai in, bangci dia le ci kei le kei a zong kilamen nai sam lo. Hi in ah tua dan a hong pai, khuasik tawh hong khawl lo in ah, nai 12, nai 1 ciang a ci hong sa e maw, ci hong sa pian in ah, ei piang kei ci in ah, symptom khat om ei ci in tua tawh kisit limlim ding cih tua ka lungsim a om in ah, tua tawh inn veng kim teng zia lawmte kisitna pai ning ka ci leh lempah bilbel in ai zong si ai ciang a, si bel si kawm a bu thei ci ai ciang a ut lo in ah, ahi nak pan mate.